Nice Family episode 33. Axel! Apo ni, Capeklah! Cek! Ka pai ka parak lah tu. Iyo ni, Cek! Pak, diang ko alah cabiak lo kain saruang di labak, laparan iduik den ko. Iyo, bana ni, Cek! Capeklah lah. Kau nambahi pasiangi tabu tu dulu diang ah. Parak lah. Kamari lah capek jang lah, baceceng jang lah. Banyak lah carito ah. Lah makan kupak daun tabu, Pak, yang parak tabu lah samak tu, tu diang ah. Parak ka parak mah urang ka rayo. Iyo, salah urang, urang salah rayo diang. Tu ah parak enek nampak diang lah samak tu ah. Dikulupeh nah apo eh dulu ah. Apo tabu tu ah. Tabu apo? Enek nolong enek sakali pulang dari ka lawang diang. Ka marasai-marasai nah tu ah, lai dari ketek dari karajo dari ka parak tabu je diang. Ndak talok bantuak iko ko baa je leh. Lai iduik bantuak iko. Dijalani tu tarang adiang. Ko iduik ah, nan susah, nan sanang, harus dijalani. Kalau ndak bantuak itu, ndak iduik adiang dah. Jalani. Kau ndak jalani, mati lah awak leh diang. Ndak iduik namo dah. Nak susah awak, nak sanang awak dijalani iduik ko. Leh jaleh tarang ari pangka turiak ko. Indak jalani. Ndak jalani dah mangicek jang lah, capek se lah. Tu nampak diang kabau ka diagiah makan lo, ka disabuik lo. Kabau tu jahek kalau awak. Nah lah kabau jahek-jahek diang. Kalau awak lapiaknyo hari. Tak ado carito ko, aku lupa daun tabu ko dulu lah. Tadi diang ko ah. Nenek ah, sakali nolong minta tolong ka den tadi ko ah. Lupa daun tabu je. Capeklah tu ah, nampak den licin diang ko ah. Sudah lelok siko ah, jang pacik lu daun tabu tu ah. Miangnyo banyak. Caliak diang ko ah, ko wakatu ketek ko karajo den diang manyiang tabu, manyiang palapah tabu. Ko ah, buliah rancak jo tabu ka dibuek saka. Ah, jang pacik lu miang tu. Kalupeh diang ko nak tarang, nak barasiah jo parak ko. Alah bantuak ko Asel lah. Indak di pasanan, indak di lawang ka parak jo karajo den diang ah. Di ko parasaian den. Den apo? Tadi apo-apo diang mangicek jang leh? Indak di pasaman, indak di lawang ka parak. Tadi dimasuakan. Apo dimasuakan diang mangicek jang leh? Jang leh elok siko. Tapi di jalanan. Yo di jalanan iduik ko diang, kalau lah bantuak iko diang ah. Indak talok di den doh. Tapi sudah ka paraknyo. Baru surah parak diang, kalau indak ditolong nenek yang beko buku kiceknyo lo, den namuah manolongan. Sajak lah indak di lawang ko, ndak muah se mangakok parak tabu leh sinyo. Iyo, den ka dilawan lo gaek den diang, minta tolong yang ka parak tadi diang ah. Baa iduik den bantuak iko. Pandai lo ngicek dijalani-jalani jo diang. Tu yo, ado mangicek suasana di ati den ko baa leh diang. Alah mangka ati den ko diang ah. Indak di pasaman, indak di lawang. Ka parak, ka parak jo karajo den. Angek teh nyo. Ah, kalau nan dingin tu diang, sampai tapek salju, indak ujan ari leh. Atu kabau dah ka den agiah makan, lah ka manyasa rumpuik tu leh diang ah. Bialah den kameh ko lah. Tantu salia diang, bagai batanyo nenek ang beko yang. Ah, alah di apo dibuang, apo di nicip tadi daun tabu alah, ang kicek sana lah yo. Nampak diang alah ini kong ko. Pokoknyo lah ka sasa parak ko. Ado dari tu ah, kabau tu lah, apo tu lah capek tu ah. Lelok caliak rumpuik tu ah. Nampak diang ko ah. Tu rambah lo padi parak ko leh ko. Ah, bantuak iko parasaian den Aksen. Ndak kecek karajo den doh. Dari ketek lah sampai lah gadang lah ka tuo lo bantuak iko. Gilo ka parak, gilo ka sawah. Gilo den ka sanang diang bantuak ko diang ko ah. Gilo wang dah tu, dah. Ah, kakek tu di sunduak ni kabau ko ah. Nak ka mode iko iduik den doh Aksen, Aksen. Cek, oh, tu ni, Cek. Nah, mami sanjak kabau itu karajo tu nak tu. Tapi capek pulang dulu. Nak carito. Oh, kicik salah kan nenek tu alah tu.